Bıkmak yok, hadi yazmaya devam. Ses geliyor mu, ses anladım tamam. Bu sigara bir zehir, yardım edin lan. Yol ver şuna, ayağım patlıyor baya. Bıkmak yok, hadi yazmaya devam. Ses geliyor mu, ses anladım tamam. Bu sigara bir zehir, yardım edin lan. Yol ver şuna, ayağım patlıyor baya. Farklı tripleri kovalıyor gençler. Ellerden eşler, hayırdır beyler. Mevzu çıktı 56 oldu her yer. Düşüşe giriyoruz, bize bir beşlik çöz gel. Ses geliyor mu, ses açalım bir efes. Paketi olan diyor çeksene bir nefes. Oğlum bekle, önce soğutmak gerek. Maaşı aldım buradan tek kere direkt. Kolda manita ama cepte yok kene. İş yeri avans da vermiyor bre. Babam bir haftadır almıyor eve. Yutunca hapı deli durmuyor çene. Dinle parçayı, hadi kop kop kop. Kaçın, memurlar geliyor, vuracak job. Memur amca niye ters kelepçe yapıyor? Mahkemede yine hakim soruyor. Aslında bu olay mevzular derin. Burası Saramzalı, anlatan benim. Ayıkla üfle, al sıra sende. Vurgun yapıp el sallıyor bre. Sokaklar havalimanı, anlamadım ki. Toplam 2 paket saklamadım ki. Kardeş ben sensiz çatlamadım ki. Bir de tribe girip ağlamadım ki. Bir manitam olsa ben çok severim. Aşkıma çeket almasa ben sana küserim. Lan ben böyle aşka valla söverim. Bağırma gerizekalı, ben seni döverim. Böyle trip baba, böyle düşüşler. Sanki benim gözlerimde çöküşler. Birazdan başlayacak sende halüsler. Sonra isyan tetik, aç bize ses ver. Elimde kalem, önümde beyaz sayfa. Sahil kenarında açmışım bira. Madem ölecekmişiz sonumuz morg, o zaman açsan bana kırmızı tubur. Ben ilk başında piyasada anla. 2 bardak vodkayla girerim kayda. Enerji içeceğini doldur, korkma. Bu gece partide cayır cayırız usta. Mahallemin çocukları hepsi hızlı. Burası Saramzal oğlum, anladın mı? Sen 3 ay önce paranı aldın mı? Sözüm var, daha kafamı kıracaksın mı? Yardım edin lan, bana bir şey oluyor bre. Tribüne giriyorum bu ara. Nerede kalmıştık hani, kimdeydi sıra? İçmiyorum, kullanmıyorum madde filan. Rap'in hakkını verdik, Adana'da zirve. Bu piyasa bizim lan, hakkımızda din. Tekrar yok, sinemadayız işte. Sabahtan akşama kadar çalışıyorum işte. Sabahtan akşama. Ya isyan tetik, sistemli bit. Burası Adana Seyhan, yükselen sesler rekor.